Oh, goodness gracious me. Ydw i'n gallu enwi'r bwydydd yma yn y Gymraeg? Be sydd da ni fan hyn? Cabbage yw... Cauliflower yn Saesneg. Cauliflower. Bresych? Na? Bo fi'n gwybod bod fi gyda clistiau cauliflower. Oh! Cauliflower. Cauliflower. Na, fi'n stuck fan'na, Na. Fi'n meddwl taw blodyn tatws. Blodyn coli. Blodyn coli. Dwi yn gwybod beth yw hwn. Rhywbeth blod? Blodyn. Bresych. Blod fresych. Blod fresych. Blod fresych? Blod fresych. Blod fresych? Blod fresych. Blod fresych. Blod fresych. Blod bresych. Flowery cabbage. Wei!